Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 9 lub 2 hlis ntuj xyoo 2021. Hnub no kuv niag me nyuam thiab Thaub Mab Es peb tuaj ua si na. Peb tuaj ua si saib view tham ma xaj na, saib view tham ma xaj. Puag tim roob tim no na, puag tim roob vaj tim no. Ces kuv yuav review tham ma xaj rau nej na, vim tias ob hnub no nag hmo, nag hmo ces ntuj los nag na, nyob rau Nplog teb yom, ntuj los nag ces hnub no ntuj los nag tus ces view tham ma xaj tshiab tshiab li qhov nej pom na, tshiab tshiab li qhov nej pom no. View tham ma xaj zoo nkauj tiag tiag na. Kuv yuav tig sab tim no los mus yom, ces kuv yuav maj mam piav qhia nej los mus na, coj nej los mus saib view tham ma xaj hauv peb lub nroog Luam Phab Npas hauv no na. Kuv yuav maj mam tig los mus saib peb lub nroog Luam Npas, yog peb lub zej lub zos nyob rau Luam Npas no, saib qhov twg rau qhov twg na, es nej thiaj li paub hais tias sab no yog nyob rau sab no lawm, sab no nyob rau sab no lawm no na. Ces sab tom nej pom kiag tom no na, sab no yog txoj kev tsheb, txoj kev tsheb nyob rau tim cov zos tim no yom. Yog nej pom tsheb khiav khiav puag tim no na. Sab tim no na, sab tim no yog sab uas yuav mus rau Vias Cas na, mus rau Vias Cas qab teb na, txoj kev no los qab teb los mus. Ces lub zos nej pom puag tim no ces yog ib lub zos tshiab, qhuav teeb tshiab na, teeb tsa tshiab, lub zos tom no lawv hu lub zos Vas Ngees, Vas Ngees uas yog nyob rau tus dej Nab Qhas yom, tus dej Naj Khab, Hmoob hais tias dej Naj Khab nyob rau sab tod na. Ces dhau ntawd los mus ces kuv maj mam tig rau sab nram no na. Los rau sab nram no na, sab nram no muaj lub roob no nti lawm yom, lub roob no nti lawm na. Nroog Luam Phab Npas nyob rau sab tim qhov nej pom no na, sab tim qhov nej pom no. Chim no lub hnub ci ci pob tid tuaj na. Lub hnub ci ci pob tid tuaj. Qhov no yog lub nroog Luam Phab Npas na, nroog Luam Phab Npas nyob rau sab tim no, lub roob dub dub ntawm no nti lawm na. Nroog Luam Phab Npas nyob rau kis no lawm tid na. Lub roob no nti lawm, lub roob ntawd nti lawm ces pom tsis tshua zoo yom. Sab tim no yog sab nroog Luam Phab Npas, sab mus rau sab dej Nab Qhoom na, sab dej Nab Qhoom nyob rau sab tim no lawm yom. Nyob rau sab tim no lawm na, nyob rau sab tim no lawm ces nws nti lawm. Sab no yog sab tig mus rau sab hnub poob lawm na, tig sab hnub poob mus rau sab qab teb Xais Nyab Npus Lis lawm na. Qhov nej pom ntawm no yog lub tshav dav hlau na. Yog lub tshav dav hlau, yog lub tshav dav hlau nyob rau hauv tua moos Luam Phab Npas na. Tig los mus rau thaj tsam no, thaj tsam yog tshav dav hlau. Nyob rau ntawm lub tshav dav hlau ntawm no nws muaj lub zos Qhov Vas sab tid yom, lub zos Qhov Vas thiab lub zos thaum ub, thaum lawv tau tsiv lub tshav dav hlau no ces nws muaj lub zos tsaus ntuj nyob rau nram no, lawv tias Npaj Ndos, Npaj Ndos Kaus na, Npaj Ndos Kaus nyob rau nram no. Ces tam sim no lawv xyoo pas mas xyoo 2004, 2005, 2006 no yom, ces lawv tuaj tsim lub tshav dav hlau ntawm no ces lawv raug nyaib lub zos Npaj Ndos Kaus, lub zos Qhov Vas, Qhov Vas tseem nyob na tab sis nws raug nyaib ib co tsev lawm yom. Lub zos Qhov Vas nyob rau tim no, lub zos Qhov Vas nyob rau tim no na tsoom saib sawv daws yom. Lub zos Qhov Vas nyob rau sab tim no na tsoom saib na. Nyob rau tim qhov nej pom tim no cov tsev sab ntug tshav dav hlau sab tim ub tim no na. Lub zos Qhov Vas yog cov tim no. Tseem muaj cov kwv tij Hmoob nyob rau sab tim no thiab na, Qhov Vas Nwm, Qhov Vas Tawb nyob rau sab tim no tag nrho. Ho cov nyob ze tshav dav hlau no ces lawv raug nyaib tag nrho los mus lawm na. Thiab lub zos Npab Nros Kaus kuv hais ntawd yom, ces lawv raug nyaib los rau, raug nyaib tag nrho los lawm. Ces lub zos tam sim no nej pom tsev nplawg ntia nyob rau hauv no na, cov no yog lub zos Cam Xam, lawv lub zos Cam Xam thaum lawv Cam Xam lub tshav dav hlau los mus na. Ces tam sim no lub zos no lawv muab daws npe hu ua lub zos Phu Xav Kham no, lub zos Phu Xav Kham no. Lub roob Phu Xav Kham ces yog lub ntawm no na. Lub roob Phu Xav Kham. Lub roob Phu Xav Kham yog lub nej pom tam sim no ntawm no na. Lub dub dub ntawm no na, vim tias hnub ci ci muaj ntsis tsaus yom, saib nej pom zoo cas na. Lub ntawm no na, lub roob Phu Xav Kham yom, ces lawv muab lub zos no daws npe hu ua zos Npab Phu Xav Kham no na. Hmoob ces lawv tias lub zos Ntxhw Qub no na. Ces tus niam dej Nab Khoom ces nws ntws nto los rau sab tim cov taw tsua uas nej pom kawg nkaus puag tim cov roob laug los mus rau hauv puab sab tshav dav hlau ntawd. Ces nraim sab tom no lawm yom, lub zos Phu Xav Kham tseem tshuav na, ces kuv mus me ntsis lawm sab tod kuv mam thaij rau sab qaum teb me ntsis thiab lub zos tsaus ntuj, lawv lub zos Phu Li Cab Lwm no yom, lawv muab daws npe tshiab lawm. Ces kuv mus thaij me ntsis sab tod rau nej tau saib me ntsis ntxiv thiab yom. Sab tom no yog tig rau sab qaum teb na, sab qaum teb yog sab yuav mus rau qaum teb yom. Uas lub zos nej pom ntawm no tseem yog lub zos Phu Xav Kham na, uas yog txuas qhov sab nrad, kuv thaij sab nrad los mus rau tom no yom. Ib ya nej pom pob sab tom no na, ib ya tom no ces lawv muab ua lub zos Phu Li Cab Lwm, yog lub zos Hmoob, lub zos tsaus ntuj, txuas nraws ob lub zos no sib puab nyob rau ntawm no na. Cov tsev nej pom ntawm no yog muaj cov kwv tij Hmoob thiab cov kwv tij Nplog daum nyob na, uas yog Hmoob, Hmoob tej zaum yuav yog coob dua na, Hmoob nyob li pas mas li ntawm 70 percent na lub zos no yom, vim tias Hmoob coob tshaj plaws na. Nyob rau nroog Luam Pha Npas ces lub zos no yog Hmoob coob tshaj plaws yom, muab thiab rau tias lub zos choj ib Nas Xam Phas los rau Qhov Vas los mus rau lawv lub zos Phu Xav Kham, yog Phu Li Cab Lwm, cov zos no ces nyob rau lub zos Phu Xav Kham thiab lub zos Phu Li Cab Lwm ntawm no Hmoob coob tshaj plaws na yom, Hmoob coob tshaj plaws. Txoj kev tsheb nws los phua lub zos ntawm no na yom, phua lub zos ntawm no tsis deb hauv plawv zos ntawm no na. Sab no tig mus rau sab qaum teb na, yuav mus rau sab Luam Nab Thas, yog Ub Dum Xais, Npoj Kaub, Phooj Xab Lij, ces mus sab qaum teb ntawm no mus lawm. Uas yog nej pom me ntsis me ntsis pob tom no yom, tom no yog tus lawv suav txoj kev tsheb lus fais na, tus choj dawb paug puag tom qhov nej pom tom no yog suav txoj kev tsheb lus fais los mus hla tus dej Nab Khoom na, hla tus dej Nab Khoom nyob rau tom no, suav txoj kev tsheb lus fais nyob rau thaj tsam no. Lub pob tsuas nej pom dub dub loj puag pem yog lub pob tsuas lawv tias lub Tsua Phawv no na yom, lub zos Tsua Phawv na, Tsua Phawv uas nyob rau lub moos Paj U lawm qhov no, nyob rau lub moos Paj U lawm na, tsoom saib sawv daws na. Nyob rau ntawm no kuj yog sab qaum zos ntawm lub zos Phu Xab Kham. Lub roob ntawm no thaum ub yom, thaum ub lawv hu lub zos Pum Khauv na, roob Pum Khauv xwb na. Tej thaj tsam Hmoob los nyob no ces lawv los nyob tag nrho li no, thaum ntawd lawv tuaj Cam Xam ces lawv tuaj tshom cov roob Pum Khauv rau lawv nyob xwb. Tam sim no nyob rau cov roob pem no tseem yog roob Pum Khauv xwb na. Nej pom tej ntoo ntawm no yog roob Pum Khauv xwb. Tim tej no lawv tseem tuaj muab khawb liab vwb vog yom, ua qua tsev na, cav xam muag thiab. Neeg tseem los nyob thaj tsam sab pem qaum pem no thiab na. Ces thaj tsam uas neeg nyob coob tshaj plaws ces nyob rau sab nram no lawm yom. Nyob rau sab hauv no kuj muaj Hmoob nyob thiab. Cov kwv tij Hmoob lawv nyob thiab. Rau pem nram no na. Qhov no thaj chaw kuv nyob no yog ib thaj chaw uas siab tshaj plaws na. Siab tag tshaj plaws rau ntawm no yom, no yog ib lub vaj na. No yog lawv lub vaj Phu Xaab Kham na, no yog ib lub vaj tshiab nyuam qhuav los tsim teeb tsa rau ntawm no. Tsoom saib sawv daws yom, kuj muaj ib co txiv ntxawm na yom, ib co txiv ntxawm los yog cov yawg lawm, cov kwv tij nyob rau teb chaws Amelikas uas yog, kuv tsis hais npe yom, lawv kuj sau sau ntawv los noog kuv tias kuv yog Hmoob Thoj nyob rau teb chaws twg los thaum ua ntej xyoo 1975 no na yom. Ces ib pliag no kuv los piav me ntsis na txog ntawm kuv tus kheej thiab txog rau ntawm peb tsob Hmoob me ntsis me ntsis, piav nyob nyob. Tiag tiag mas kuv yuav tsis paub na, pas vaj tiag tiag, tab sis kuv yuav piav li qhov kuv piav tau na. Hnub puav kuv khoom no ces kuv mam mus nrog kuv cov yawg, kuv yawg lawv tham yom, saib lawv peb ho yog tsob Hmoob twg na, ib txwm nyob qhov twg los mus, kuv mam kom lawv piav ces thiaj li la iaj rau nej sawv daws tau saib tau paub na hais tias kuv yog tsob Hmoob twg los yog peb yog tsob Hmoob twg. Yam lawv muaj cov kwv tij na, cov kwv tij nyob rau thaj tsam kuv nyob ntawm no na, lawv xav paub saib peb puas yog lawv cov kwv tij thiab na yom. Ces kuv piav txawm li cas los peb yog Hmoob ib yam na. Nyob zoo na yom, nyob zoo, kuv npe hu Kim Xeem Thoj, Kim Xeem Thoj, kuv hu Kim Xeem Thoj na. Kim Xeem Thoj nyob rau lub zos, nyob rau hauv Luam Npas no thiab, nyob qhov ntswg twm thiab na. Ces peb muaj peb qhov chaw nyob. Tiag tiag mas tseem nyob nram qhov ntswg twm na Npas Xis, tab sis tuaj kawm kawm ntaub kawm ntawv nyob Luam Npas ces kuj tuaj nyob pem Luam Npas no lawm thiab yom. Ces kuj ua tsev pem Luam Npas no lawm thiab, kuj nyob qhov ntswg twm thiab na, Mees Nas na. Ces kuv yuav los hais lus me ntsis hauv no rau nej sawv daws tau paub. Yuav rov qab los qhia tus kheej ib zaug ntxiv thiab. Kuv hu Kim Xeem Thoj yom, kuv hu Kim Xeem Thoj, yog cov Hmoob Thoj Vwj na. Ces muaj ib ob tug txiv ntxawm uas nyob rau Amelikas teb, lawv kuj nug hais tias peb, thaum kuv thaij daim video uas ncig teb chaws saib qhov ntswg twm na yom, ces muaj ib co kwv tij Hmoob nyob rau Amelikas teb, ob tug kwv tij Hmoob Vwj ob tug na, tej zaum yuav yog phaj yawg yog phaj txiv lawm na. Ces lawv kuj hais tias lawv ib txwm nyob rau lub zos qhov ntswg twm saum Pham Yuaj, Pham Yuaj lawm saud lub qub zog, lawv lub qub zog no, lawv lub qub zog saud, lawv yog cov Hmoob saud na yom. Ces muaj ib tug txiv ntxawm lawv kuj tau nug hais tias ua ntej xyoo 75 na peb nyob qhov twg na yom, kuv niam kuv txiv yog kuv yawg lawv nyob qhov twg, peb yog pab Hmoob twg no na yom. Ces kuv los qhia me ntsis kom nej ho to taub yog nkag siab thiab nej yuav nrhiav kwv nrhiav tij nrhiav dab laug, nej cov npawg los nej thiaj li paub nrhiav na xav. Ces peb mas tiag tiag mas yog cov Hmoob nyob rau sab Moos Phoo Xais ntawm Luam Npas no na, nqes mus nyob rau nram qhov ntswg twm nrad ces nej thiaj li pom hais tias peb yog cov Hmoob Thoj nyob rau qhov ntswg twm na. Ces thaum ua ntej 75 na, tej zaum kuv paub tsis zoo tab sis cia kuv mus nrog kuv yawg tham kom zoo zoo, yog kuv mus nrog kuv yawg tham zoo saib peb yog ib txwm yog nyob qhov twg los yom. Ces raws li kuv paub me ntsis me ntsis mas kuv yawg lawv mas ib txwm nyob rau sab Moos Phoo Xais na, Moos Phoo Xais peb yog cov kwv tij Hmoob Thoj Vwj yom, kuv yawg hu yawg Neej Yim, yawg Neej Yim Thoj thiab yawg Txawj Sua, yawg Txawj Sua Thoj. Peb cov Hmoob Thoj, peb yog cov Hmoob Thoj Vwj na, ces lawv thaum ub mas kuv yawg lawv nyob rau lub zos lawv hu ua Roob Puag Faiv na, Roob Puag Faiv, Roob Puag Khw, nyob rau sab ciaj nqeeb loo las puag pem na. Nyob rau sab pem pas mas ntawd lawm. Ces dhau ntawd los mas lub teb chaws tig teb chaws tawg ntawd ces neeg lawv ua lawv tua tua rog na, lawv tua tua rog ces kuv yawg lawv mas khiav los mus nyob rau zos loj no na, nyob rau lub zos loj no mas, lub zos loj no mas nyob rau lub nqaj tog roob nyob rau sab roob lawv tias Yaj Roob Khoj Siab qhov dej zeb na, lub zos loj ces nyob rau puab lub zos qhov dej zeb na. Ces pas mas ntawm li yug tau kuv txiv lawm os, yug tau kuv txiv lawm ces lawv mam khiav lub zos loj, lub zos loj Pas Hawv Loj, zos loj ntawd los mus rau lub zos Txoov Lauj na, kuv yawg lawv. Ces lawv mam khiav nyob rau lub zos Txoov Lauj ces mam yug tau peb cov me nyuam no na, yug tau peb pas mas li 10 xyoo yog xya yim xyoo ntawd xwb. Ces xyoo pas mas xyoo 2002, 2003, 2002 ntawd na, 2002 yom. Thaum ntawd mas peb twb pib kawm ntawv hoob ib, 2002 ntawd. Ces nom lawv tuaj txiav yeeb luaj yeeb, ces peb cov Hmoob nyob rau pem roob ces lawv a xais tias ua yeeb xwb ne, ua yeeb xwb thiaj ua me ntsis mov noj xwb ces yog lawv luaj yeeb tsis, nom tswv tsis pub ua yeeb lauj no ces peb thiaj li khiav ne, peb thiaj khiav xyoo 2000 ntawd khiav lub zos Txoov Lauj los mus na. Ces peb mam khiav los mus caum cov kwv tij neej tsa nyob rau Xais Nyab Npaus Lis los mus caum yawg Nyiaj Txoos Thoj, yawg, cov yawg nyob rau sab tid yom, yawg Nyiaj Txoos Thoj lawv sab tim Xais Nyab Npaus Lis lub zos Pham Hoo. Ces kuv piav no nej thiaj nkag siab. Ces peb los mus ces peb los mus tsis dhau na, peb los mus tsis dhau, peb tsiv hla, hla kheem ces peb los mus tsis dhau ces lawv thiaj muab peb qhuav na, vim tias peb ua ntaub ua ntawv tsis tau laj iab pes tsawg ces lawv muab peb qhuav ces peb thiaj los nyob zos Qhov Ntswg Twm na. Peb los nyob zos Qhov Ntswg Twm, ces peb yog cov Hmoob Thoj Vwj nyob rau sab Moos Phoos Xais pem no los mus nyob rau zos Qhov Ntswg Twm. Ces nej pom ces nej thiaj tias, nej thiaj noog, nej pheej sau ntawv noog kuv tias peb yog cov Hmoob Thoj twg na yom. Ces muaj ib tug txiv ntxawm nws noog tias nws muaj ib co npawg los yog ib co dab laug Hmoob Thoj, Hmoob Thoj no yom, nyob rau sab Phaj Ciab Phaj Khoom no na. Es peb puas yog cov tid ces kuv teb koj tias peb tsis yog cov tid na, tej zaum yuav tsis yog cov tid yom, vim tias peb nyob sab pem no xwb. Ces peb tsis yog cov tid tab sis koj phab nyas sau ntawv qhia koj cov dab laug yog koj cov npawg yom, saib npe hu li cas li cas na. Kuv muaj ib tug niam tais, lawv nyob sab Phaj Ciab Phaj Khoom na, lawv nyob sab Phaj Ciab Phaj Khoom, lawv nyob rau tam sim no lawv nyob rau nram peb zos nyob rau Moos Nas thiab. Vim tias lawv cov no mas yog cov Hmoob Xyooj, cov kwv tij Hmoob Xyooj lawv khiav sab Phaj Ciab Phaj Khoom tawg rog los mus rau sab Thaib na, ces cov no ces cov lawv tsis kam mus Meskas ces lawv rov qab los Nplog teb. Lawv rov qab los Nplog ho cov hais tias lawv txiav txim siab mus Meskas ces lawv mus Meskas tas ces tej zaum lawv yog cov nrog nej mus Meskas ua ke os. Ho muaj ib tug txiv ntxawm thiab yom, neb ob tug txiv ntxawm no mas tej zaum neb yuav yog txheeb ze na, neb sau ntawv Meskas teb los rau kuv neb kuj tias thaum ub mas neb nyob saum lub nqaj tog Pham Yuaj, lub zos Laj nyob rau saum Lam Theeb no yom, lub zos Pas Hawv saud no. Ces tej zaum kuv paub tsis laj iaj pes tsawg na, ces cia kuv nqes mus rau nram zos kuv mam nrog cov kwv tij neej tsa uas yog cov Hmoob Lauj, cov kwv tij neej tsa Hmoob Lauj nyob nram peb zos na, mas lawv ib txwm nyob pob saum lub roob nqaj tog saud los mus lub roob Lam Theeb saud, Pham Yuaj Lam Theeb Huaib Tais Nauj saud ces lawv los nyob rau Thoom Khuaj, nyob rau Thoom Khuaj ces lawv mam nqes Thoom Khuaj los mus nrog peb nyob lub zos Qhov Ntswg Twm mas lub zos Qhov Ntswg Twm mas nyuam qhuav rhawv tshiab xyoo 2002 2003 ntawd xwb os. Ces peb yog cov Hmoob pem no khiav nyob nrad ces nej pom li ntawd yog nej thiaj noog kuv ces tsis ua cas na. Nej ho qhia nej cov txheeb ze, qhia npe qhia xeem los ces kuv mam tshawb nrhiav saib puas nyob rau teb chaws no rau nej lawm yom. Ces hnub no peb los sib ntsib no xwb na, vim tias nag hmo ntuj los nag tas, lub ntuj tshiab tshiab yom, ntuj los nag tas ces hnub no tshav ntuj ces ntuj tshiab tshiab ces kuv tuaj thaij me ntsis video tham mas xaj zoo zoo nkauj yom hnub no. Lub caij no kuj yog caij ntuj qhua na, lub caij ntuj qhua uas yog caij ntuj qhua lub ob hlis ntuj vas thib 9 hnub no lawm. Ces tshav ntuj ci ci thiab kub kub thiab. Ces tham mas xaj nplooj xyoob nplooj ntoo zeeg tas xyoo no. Ces ntuj los ib kob nag tas ces ntuj tshiab tshiab thiab na. Ces peb sib ntsib no na, sib ntsib no nej muaj lus dab tsi noog no ces nej comment rau hauv qab, sau ntawv rau hauv qab. Qhov kuv pab tau nej kuv mam pab, qhov tias kuv pab tsis tau nej los peb mam sib khub khuab, peb mam muaj cov team cov phooj ywg paub los kuv mam noog rau nej na, mam noog tej txheeb tej ze rau nej. Kuv tso xov tooj tso Facebook rau sab hauv qab tag nrho yom, yog nej muaj dab tsi noog kuv, nej sau ntawv yog hu xov tooj rau kuv na. Ces peb sib ntsib no xwb.